En 1872, un barco apareció a la deriva completamente vacío. Era el Mary Celeste, hallado en medio del Atlántico. La carga estaba intacta, las provisiones completas, ni una señal de violencia, pero toda la tripulación había desaparecido. No había botes salvavidas ni pistas de lo que ocurrió. Se investigó de todo: motines, piratas, tormentas, hasta fenómenos sobrenaturales, pero jamás se encontró la respuesta. El Mary Celeste sigue siendo uno de los mayores misterios del mar, y aquí lo contamos desde dentro.